Au, kogono tongo, waisa tola o kwlwk khai kwlwgwi no thango. Jora hamyani jorao yasi yagra naharwi naikhe nuhurya mungsa bebak toksa tokbrini khorang mano. Kwpalni da majra eba o hayungo achaimani da majra kwlaikha. Bisini omorni Suhan Debbarma mungwi tal brwi rombwi thongoro kwlaijak. Bini o jorao baksa cherairok wngwi bumani abuk twi chanani jora. Phiya Suhan Debbarmani sago tumor phikung gwnangwi wngma bai Suhan Debbarma tumor bai si thwngwi ma tongsio. Koktwma wngkha Jirania bwkhaste Uttor Joynagar Rajanikanto kamini Surojit Debbarmani sajla. Bisini omorni Suhan Debbarma tal brwi rombwi sak nainogo laisu laimang amang nanglaijak. GB sak nainogo ruwai ruwai naijakkha. Phiya hamri manliya GB sak nainogo. Paithago Suhan Debbarmani buphano sajakkha. Doctorni bwkhaktwi nini cheraino oro narwgwi manya. Bangalore hasteo ma twlangnai. Haikhe se nini sajla hamnai hwnwi. Phiya nukhungo belai biyalni bai tabuk sak nairwi manlailiya Suhan Debbarmani nukhungni borokrok. Hasteni khakwa lukurok salbrumno yak thakya yang ya khe yang khoksa khoknwi thumlaiwi chubawino tongo. Oboni bisingbo kwbangma sakmang hamwi bachaibo phaima nukjago lukurokni bwskango. Suhan Debbarmani nukhungni borokrok hasteni khakwa lukurokno koikha. Khoksa khoknwi khaiwi chuba khlai ani suk hamwi bachai phainai norokni chubama bai hwnwi. Khakwa lukurok khoksa khoknwi khaiwi chubanani muchung khai phani kokduk bai kwrwngwi mano 9863975418. Bank account number 80390121657 9. IFSC code PUNB0RRBTB, Khumulwng branch. PhonePe number eba GPay number wngkha 9863975418. Cheraini tam somosya wngkha emni khe? Cheraini somosya de, cherai ba sori hamya mang, sori hamya mang. Doctor twlangkha, doctor puya khai somni doctor no naima naima wngwi GB borti khaidi khaidi hinwi khlaikha. Khlaima pore hwnkhe no aro bo 12 din tongwikha. Tongwi wngya, MRI khaini hwnma bo MRI nosto. Wngya hwnwi teisa suti rohorkha. Suti rohorkha hwnkhe wngya mang ayang thanglaikha. Ayang thangwi bo rang kochonglaiya phailaikha. Oboni pore tei waisa wng nukha. Aro bo aphuru bas masa tongwi nukha. Hwnkhe chwraini kunu. Boro tongo le mani GB o no, GB o? GB o. Kunu ayarji wngya. Kunu bithi bo maya, koso bo maya, chwrai aswk sukha. Hino cherai khe bomtwi hai hamya wngba? O cherai khe puila phuru simi, puila khe gwdwna bale lengo, hwnkhe tam gwdwna koi koi hwn tongkha ta, hwnkhe oboni pore khe bisima rok komkha, obo kha, hwnkhe bo cherai doctor o twlang laikha ta, doctor o twlang laimani pore khe hasa hamliya, hasa hamliya. Hwnkhe no manjwi mwtai nai baikha, doctor o thang baikha, doctor no kathok kha hamliya. MRI hwnma khe khwra khlaijakha? Puila phuru khlai maya, ta khai bo khlai kha ta. MRI khe GB no khlai rwkha? Khlai kha, GB no. MRI ni report o tamo hwnwi phai kha sa? MRI ni report o hwnkhe ba, operation khaina nangani bini gwdwnani simi khitoma jora bini oko tumor hinwi sajago. Hwnkhe tabuk rang kwrwi thang manya, abo bo ta khaile o Bangalore o se. Oro Tripura o chikitsa wngya hwno, GB o chikitsa wngya da hwnsa? Wngya, khlai maya phu, khlai maya hinwi saui no, ta khe Bangalore o se refer rwi tongo, omo no ta rang kwrwi thang malaiya wng tongkha ta. Tabuk norok lukurokni thini kuno kwcharmung da kwcharna muchung? Lukurok thani kok kwcharna muchungo ang bo, kwcharna muchungo, joni kisa misa phano. Chuba bai khe ba, tei kisa da hwnwi hwnwi, je kha tongnai ba, yak chungnai ba, kisa misa phano rw bai khe hwnwi ang sana muchung kha. Cheraini bumung khai tamo kha? Sohan Debbarma. Nongni thai khe? Chini ungko de. Nongni address, parani address? Oh, Joynagar to, Joynagar.